Kinalampag na kan mga saradit ng mga parasira ang Alindeco na nakabase sa barangay Balading, Malinaw, Albay, katakod kan sa indang waste material na pinagpapabulo subot sa dagat na nakakapektar sa mga parasira sa Tabaco City. Sa ipinabot na reklamo, dekada na ampig sa sapar nindang problema sa Alindeco, alagad daini natatawanan ning tamang solusyon kan tamang ahensya kang gobyerno. Uyan sa tuyang aktwal na pagbisita sa nasabi ng lugar. Natama ito man tubig, Manoy? Sa Alindeco? Nag-ula naman sindang niya? Oo, yeah. Bali maitom ang tubig, mga tugang, na nahihiling tubig niya tungo niyang digdi. Natakang mga inot, malinaw yun eh? Oo, pwede pa nga rin. I see. Bali, sabi po digdi ni Mr. Unrup na mga nakaging aldaw po, malinaw yun eh. Alagad mo niyan na grabe ka labog kang tubig. Taod-taod mga tugang, pag abot ta duman sa lugar na ito, ipapahiling ta so may ano yan, Manoy? May tubo dyan? May tangke sindang pagpaluwas? Pag napalo na, Wawa naman. Okay, so yan mga tugang, mabalik kita mga tugang. Tangani pong mahiling ta ang sitwasyon duman mismo sa atubangan kang Alindeco. Itabi, Manoy? Okay. Bariw na ini? Di malinaw na ini. Okay. So balik po mga tugang, ini pong lugar niya to na pinag-agihan mo niya nasa parte na po kita kang bariw. According to Mr. Unrubia, siya po ang pangkero tangon yan na konsayin po mga tugang kang inot na mga nakaaging aldaw o bulan kung daing sabi nga ni daing nagpapaula ining Alindeco, ano ini malinaw ini, Manoy? Ayo. I see. Alagad ngunyan mga tugang sa nahihiling ta malabugo ng tubig, maitom. Pero kung masagwang kadadigdi na dahil nagpapaula ang Alindeco, hiling ang irarom kay ni Manoy? Okay. Okay mga tugang, habang kita nagbabiyahe pasiring duman sa may Balading kang Malinaw, Albay, uyag unang pangatugang ang inot na mga parasira na nagpaabot sa tuya ng reklamo katakod kan tubig na maati na pinagpapabulo subot hali sa Alindeco. Irang taon na po kamo nagsasapar kang problema po kang Alindeco? Halos rin naman po yan. Kami, unang saraday kami po, yan ang mga pabulos sindang chemical dyan. Halos sige sindang pabulos. Kami man na parasira, natitipisilan po kami sa paghanap buhay. Hanggang sa ngunyan po, yung pagkikikibo ninda. Haloy na po nindo yan na problema? Halos rin na po yan na nangyayari dyan sa dagat may. Kundi dahil man na-actionan po yan talaga. Bali, pag nagpapabulos po sinda, ano po ang kolor na nahiling nito sa tubig? Ito po siya, ito na nagbubulaw siya na chemical, tapos magatod sa bitisme, partikan lawas din. Pag natipsikan ka din yung tubig. Bali, kung in kaso nagpapaula sinda, pirang simana po ang epekto kaan sa tubig na dahil po kamo nakakakuakisira? Di ba, pagpabulos sinda, ang yan, mga simana pa nahali, hanggat dahil pa nahali, so pagpabulos sinda, bubulos o tubig paluwas, dahil man nahali yan dyan sa laog ng dagat, dyan sa lugar. Yan po yan. Labig na po. Ilang taon na daw sila. Kaya man naman maano. Kaya naaabang barang. Kaming aki, yun na yan ang problema dyan ng ano dyan Alindeco. Grabe talaga. Agaran doon dyan ang sira, nagagaradan. Mas yan ang sira, buyod, ubos. Iubos ka? Oo. Pirang taon na po nindo yan pagsasapat? Saradit pa kami. Saradit pa kami. Hanggang nagagum na dahil na lang mga magurang. May nagreklamo na kada, manaksira. Ate po, sa mayor na dapat kita na iyo ang maasyon, ano po ang pangakudan nindo kaya? Ako naghagad lamang kay Tabang digdi sa Samuyang Nasyonal, dapat maaksyonan lamang maski mayor. Nagtataw kaming galang, haluyo ng panahon ang Alindeco, apektado kaming parasira, magsira, magbuyod, tagati. Pag minapabulo sinda, bata nagpapabulo sinda, banggi. Bakong alda, pag maurano ng panahon, o sa kasinda minagibo, isabay sa uran. Kaya digdi grabe na digdi na apektaran. Mientras tanto, sinabi naman ni Honorable Raymond Mahinay
Municipal Kagawad kang Malinaw Albay, Chairman Committee on Agriculture, na tulos niya ining aaksyonan mas kinangani dakulang ambag ang Alindeco sa lokal na gobyerno kang Malinaw Albay alagad kung nakakadistroso na dai ini ito tolerate kung mas dakol ang naapektaran. Good morning po sa gabos na paraan tabay kang Local News TV. Sa pinaabot pong reklamo na na-receive ko po mo niyan manungod sa iyan mga talagang kaipuhan solusyonan sa maabot sa talagang madaling panahon dahil siyempre aram tabaga maski pamilya ko nakakakaon kasira kang mga hali diyan sa kadagatan na medyo konektado digdi sa Alindeco. Sa nahiling ko maguron kami ni Mayor pati so department head kan sa agriculture pati sa nagakapot kan sa natural resources na imbitaran mi po ang kung sisi ang pamayo kang Alindeco para pag ulayan ang sitwasyon na iyan dahil aram tabagaan na ang permit kan ani unig di sa Malinaw kaya kung talaga sigurong may na bayular sinda na medyo magabat ma-action siyempre may ang Malinaw ang LGU Malinaw kaya digdi sa mga nagreklamo dahil po kung mag-hadit sa madaling panahon po aksyonan may yan kami ni Mayor imbitaran may ang pamayo kang Alindeco nganing ipaabot may na baka naglalaom sinda dahil sindang problema dyan sa kumpanya ninda maski pigisabitang dakulang ambag sinda digdi sa income kang Malinaw kung medyo nakakadistroso man sinda dahil man kayo matolerar kang sitwasyonan dahil mas dakol ang maapektaran maduman ako kay Mayor para may pa-advance ko na bilang pag-aksyon kang problema ito bako ini-orientrainess man talagang problema ini kaya po. So direktamente halidigdi sa barangay Balading sa gilid po kan dagat kana Malinaw Albay para sa Local News TV. Ini po si Vic Barameda. Salamat.